Hej, Marti. Hej. Najaalliussuarakku ima. Naa, Naja. Hej. Ulapissimarpasittoq kisianni suleriniartarmata. Jo. Hej, wow. Voilà. Ilumoortumik taamatut oqartussaarpasilluni. Ja, voilà. Ullumikkut. Nå, aju. Ja. Ja. Ullumikkut assigiinngitsunik isiginnaarujoornitsinni. Taavalu studiamiurujoornitsinni. Qalipaarujuussimaarpunga. Aap. Ullumikkut aamma assileqquakkit. Uungaarpa? Ja. Qalipaallaqqipasittunga. Assut soorlu. Aana assilisaaq. Marti takutissuujugguuna. Yes. Aana qalipatassat. Yes, uunga ililaarpara. Taava qalipatassarisimavat aat. Ja. Suu, tassa taamaakkami. Imaasilaariarlugu siullermik. Qanoq takorloorakku tassami soorlu? Takussavat, takorluugara kusanartupilussuuvoq. Okay. Kisianni naluara qanoq inerneqarumaarnersoq. Okay. Pissanganaq. Ja. Illit qalipaasartoorusunngorsimaarusussagaluarpit? Naluara. Jo, imaassinnaavoq qalipaasinnaanngoriasaarsimasunga. Aap. Paasinarsissooq. Ja. Arlaatigut soorlu imaattunngussuutit taamaaliortinnikuuit? Naa. Tassami soorlu mikigallarama erinarsuinnaavittarnikuuvunga. Aap. Taava tassa erinarsortartunngorumaarpoq taamaatittarnikuuvunga. Okay. Taava kisianni soorlu imatut inequgiinnarlugu, qanoq. Inequgiinnarlugu. Ai. Usi imissarneq nassaattut. Aa, nå, luksus, qujan. Illit. Ila immaqa soorlu filminiunerusarput immaqa takunikuuakka soorlu. Mikisuaraasumik eqqat sunngussanersoq aalajangereernikoq. Ja. Angajoqqaavisa aalajangertaraat. Kisianni takunikuuara tassami. Illit qanoq igivigit tassami. Isummersorusuppit? Imaluunniit. Apeqqutaavoq sumut tunnganersoq. Illit qanoq igisarpigit taamaasiortut? Assut tassami tunuliaqutaat nalullugit ila inuttut tunuliaqutaat qanoq ittuunersut. Nalunarpoq qanoq nalilissanerlugu taamaammat. Tunuarsimaarfigilaarpara kisianni soorlu. Taamaallaat una uanga pingaartiinnarpara nammineq inuttut soqutigisat aallaavigalugit suliaqarnissaq pingaaruteqartoq. Ila. Ja. Isumaqatigivakkit uanga tassuuna. Kisianni Pitsi Ungaarlu aamma eqqarsaateqarpasikkamik. Ila Naartuermaa Pitsi. Aa, aap, ja. Ja. Taakkua qanormitaava ingerlappat? Takulaassavagut. Pisiffimmiuna direktøri imaluunniit ittoq ullumikkut oqaloqatigigakku. Eqqarsarpunga, panitta aamma ilinniagariumaaraa tamanna. Naluara niviarsiaraanersut. Aa, tassami ila. Ilimanarami panitta, kisianni imaassinnaavoq ernitta. Uangaana takorlooraluarama uattulli ilinniagaqassasoq. Soo. Ilaami ataataga tamakkununnga aningaasanik tunngasunut uanga tamakkununnga suliartarpunga, taava soorlu ingerlateqqillugu. Taava torrakkunaarsoq ilaqutariissuterput. Illit akissarsiakippallaarputit. Apeqqutaanngilaq. Apeqqutaavoq. Akissarsiakkaajussaavoq. Akissarsiu ajoquteqanngillat. Anaanagimi isumagisartussaavaa aamma. Akissarsiat apeqqutaanngillat. Apeqqutaapput. Imaluunniit astronautiusinnaavoq nakorsarluunniit minnerpaamik. Suu. Naalakkersuisunngussanngikkunik. Tamakkununnga soqutiginngikkunigit? Soqutigisariaqarpai, taamatut ilusilersussaaq. Naamik takuuk. Uagut ilaqutariinni aningaasaqarneq soqutigisaqarput. Taamaattumik ilamigilluinnarpara aningaasaqarneq soqutigissagaa. Taamaakkunimi aningaasaatilissuanngorusussimassaaq. Ja, taava uattut. Illimmi sui taava, sooruna aningaasaatilissuunngilit. Illit aamma ataatavit ilusilersorpaat. Immaqami sipaarnerulaartaraluarutta. Sipaartarpugut, Chaneliminngaanniit Louis Vuittonimut nuunnikuuvunga. Sipaarnerup. Sipaartarpugut. Taanna creme pisiat. Sorleq? Kingullermik pisiat taanna. Clarins. Nauna qanoq akisutiginersoq? 700 kroniinnaa. Ja, ja. Annikitsigisoq. Uanga taakku toqqorusukkaluarakkit. Sumut? Taava soorlu imaat katersisinnaalluta meeratta pissaani. Amigaateqanngilagut. Isumaqarlunga aningaasaatikinnerari. Aningaasaatikipputimmi. Taakku umiatsiaqanngilagulluunniit. Annikik. Sipaaraluarutta aamma akissaqalissagaluarpoq. Kisiannimi aamma ukua uanga pisariaqartippakka, tassa taakkua atugassappat. Taava suna pingaarnerussuaq, umiatsiaq imaluunniit cremeq? Cremeq. Kisianni aamma umiatsiaq. Nej, ernerput uattut ilinniarassaaq tassa. Naamik. Uattut ilinniarassaaq tassa. Ilaqutariissuterput taamaappoq. Astronauterluunniit. Ingerlaqqittussaavoq. Imaluunniit astrofysikerit. Illit naalagaanngilatit. Biologit. Illit naalagaanngilatit. Antropologit. Ilaqutariipput, ilaqutariinnerput tassa taamaappoq. Naamik. Illit naalagaanngilatit. Ilumut. Naamik. Jo. Nammineq aalajangissavaa uatsitut suliaqarniarluni. Naa, uanga eqqarsarpunga aalajangerumaaraa. Qaffasissorujussuarmik, minnerpaarpaamik, direktøreq. Tassa. Aamma arnaaguni ingasannerpaassooq. Arnaagaluarluni tamakkununnga suliaqartoqarsoq. Suleqateqarpunga arnaq, nalunngilat. Ja, kisiannimi aningaaserisuinnaavoq. Ja. Annikitsigisoq. Annertoorujunngorperiarfissanik ulikkaavippoq. Nej. Suliffissat assigiinngitsorpassuit. Nej. Creme taanna pisariaqartikkunnaarallarsinnaavara. Torrak. Kisianni taava katersissuugut aningaasarpassuit ilinniarsinnaaniassammat. Akornanngitsumik ilinniarsinnaavugut. Kisiannimi aamma atuarfeqarpoq akiliisarfik. Tassunga atuartissavarput. Suu. Silattorniassammat. Takuaa, silatuniassammat. Uanga ajoquteqanngivippunga uanga. Illit kisianni akeqanngitsumik ilinniagaqarnikuuvunga. Imaanngilaq illit, imaanngilaq illit privatimik atuarnikooriaravit, ilinniarnikooriaravit taama taamaassasoq. Taamaattariaqarpoq. Illit iluaqutigivallaarnagit. Iluaqutiginikuuara. Kisianni eqqarsarpunga minnerpaamik maani privatskolemi atuassasoq. Taavalu Danmarkimi imaluunniit USA-mi gymnasiassasoq. Imaluunniit United World College-erluni minnerpaamik. Taavalu universiteterumaarpoq arlaanni. Ilisimatusarfik arlaat. Kisianni allami. Nunarsuarmi takuniassavaa. Maaniittut sungamik? Maaniittut ajorunngilakka. Kisianni. Ja, taama ajunngilaq taava, ajunngilaq taava. Naamik, ajunngilaq taava, maaniissanngilaq ajunngilaq taava, kisianni. Ajunngilaq taava. Nunarsuarmi misigisariaqarpa? Misigisinnaava? Uanga misiginikuuarput. Misigisariaqarparami kisianni atuarluni. Uanga misiginikuuarput Danmarkimiinnikuuvugut. Kisiannimi Danmarkiinnaavoq. Nunarsuarmi taava. Nunarsuarmummi ilaa kisianni Danmarkiinnaavoq. Maniitsumiinnikuuvugut. Oqaatsit ilikkareernikuusai. Uanga soorlu Portugalimi portugisi ilikkarpunga. Taamaasiussaaq aamma qanorluunniit. Piumanngippammi. Piumasariaqarpoq. Ilusilersussaavoq taamatut. Sulimi aamma aatsaat suliluunniit inunngunngilaq. Ja. Qaammatit sisamat qaangiuppata. Kisianni inunngorneraninngaanniit oqaluullugu aallarterissavarput. Ja, soorunalimi. Inukassaagama. Ja. Ja. Niviarsiaraavoq. Nå, ingerlasa. Ingerlassuugut. Majuaqqalaannaq. Bye. Qaffasissumik ilinniagaqassooq tassa. Aqqalualit. Ja. Massakkut Fitness GL iluani erujaarpugut. Maji peqqissuutiguk massakkut ingerlanneqarpoq. Maani timigissartarfimmi, tassa Fitness GL-imi malunnarpa inuit amerlanerusut timersortut? Ja, tassa ukiut tamaasa taamannak maji nalunngilarput peqqissuutitavut ingerlattarparput. Taava kisianni uagut ukiut tamaaviat ingerlattaratsigu timigissartarfimmi peqqissuusa. Taanna annertunerusumik malugivallaarneq ajorparput. Soorunami imaassinnaavoq nutaajunerusut takkuttut, taava immaqa kingusinnerusukka aamma tammaqqittut. Taanna nalinginnaasorujussuuvoq. Kisianni ukiut tamaat, qanoq. Ja, ukiut tamaat uagut peqqissuutitsivugut tassani annertunerusumik malugivallaarneq ajorparput. Kisianni inoqarnerusarpoq aasakkut inukilleriasaartarami aamma. Yes. Taava asulimitagooq timigissartalerusuppunga, timigissarnikuunngisaannarlunga, ja. Qanoq iliorsinnaavunga? Ja. Siullermik timersornikuunngisaannarlutit imaluunniit peqqinnerulerusullutit imaluunniit aamma sanigorusullutit oqilerusullutit piguit. Taava siunnersorsinnaavakkit løbebåndimi 2 minut pisuinnarlutit, taava sani 1 minutsi arpallutit. Taanna pingasoriarlugu taava katillugu 9 minutsinngoreerpoq. Taava uani pingaarnerpaaginnarpoq kaloriamik qanoq igitsisinnaaneq annertussuseqassanersoq. Assersuutigalugu sungiusarneq tamaat 500 kaloria katattarukku. Taava pingasoriarlutit sapaatip akunnerani sungiusaruit. Taava ulluinnaat sungiusanngiffitit 200, 300 kaloria missaat sungiusarnak timi aalatiinnarlugu katassinnaavatit. Taava tassani agguaqatigiissillugu sapaatip akunneranut 500 grammimik oqileriissaatit. So, nerisat allanngortariaqanngilat, aamma nalunngilarput kialluunniit nerisanik tamaasa allanngornavianngeqqissaarpaat. Taamaallaat peqqinnarnerusumik nerisariaaseqarneq amerliinnarlugu peqqinnannginnerusut peerallarlugu. Taava taamaalillutit oqinnerusumik allanngoriartorsinnaavutit. Yes, wow. Wow, taamaannaasaq. Taavami sanigunngikkaluarlunga nukikka annertusarusuppakka. Ja. Qanoq iliorsinnaavunga? Ja, tassa taanna oqareerpunga peqqutaanngitsoq qanoq sungiusarneq. Taava aamma styrketræning nuannarinngikkukku aamma cardiorsinnaavutit. Aamma aappaanut cardio nuannarinngikkukku styrketræningimi aamma kalorianik katatsisinnaavutit. Taava nukkassarlutit nukkakkusukkuit, taava soorunami sungiusartussaavutit, kisianni aamma nerisussaavutit. Styrketræning cardiolu akerleriissutigisinnaavaat annertunerusumik kaloriamik nerisariaqartutit nukkakkiartussaguit. Taava cardiomi kaloria sissuernerusariaqaritit oqiliartussaguit. Taava tassaniippoq sungiusarneq full body aallaqqaatitut, tassa tamaat, timi tamaat sungiusarneq, qulaaninngaanniit tallit, nissut, nulut, naat, suna tamaat, timimut aallartilluni. Taava tassanngaanniit pikkorissiartortarpugut, soorlu nalunngeqqissaarpara maanga iserluni atortut nalunartorujussuusarput, sunissaq nalunartorujussuusarpoq. Taava kisianni immaqa nalunngisamik arlaannik ilagisaqarluni imaluunniit sulisumut aperillutit, imaluunniit personlig træner suleqatigisagut attavigalugit. Taava tassani timi nukkassarnissaa apeqqutaasorujussuugami illit qanoq sorusunnersutit. Okay. Wow. Uanga massakkut taarseriartulerpunga. Asuliuna. Nå, kisianni paasisaqarnaq, qujanarujussuaq apersarsinnaagatsigit. Ilissilu, uangattaaq qujanaq. Ja. Taakkuupput. Inuit assigiinngitsut qanoq maajip peqqissuutittarpaat. Aamma Fitness GL-imukaratta tassani Aqqalualiip oqaatigisai aamma torraksoq. Ja, assut. Imaallaat aamma siunnersortilaarpugut nukkassartalerniaraanni, eller? Aallartinnissamut. Ja, aallartinnissamut siunnersuutit. Ja. Siunnersuutit nukittuut. Nå, naja qalipakkat sumut killippa? Naammasseqqajanngilaq. Nå. Eqqarsarpunga immaqa tulliani nangeqqissinnaallugu. Okay. Taamaasiussaagaanni. Aju. Taava torrassoraartumik naammassissagaluarpara. Kisianni una angersuarput ila qalipaaffiit. Nå ja. Tamakkerpiuk imaluunniit? Nå. Eqqarsarlunga-una assigiinngitsunik qalipaasaqattaarsinnaasugut sæsonip naanissaata tungaanut. Juunip tungaanut taamatut. Ja, juunip tungaanut. Aasaanerani uninnissata tungaanut. Ja. Taava soorlu tamatta imaluunniit qanoq? Ja, tamattaasinnaavoq. Tamatta assigiinngitsunik qalipaalaartarluta. Taava katersorujoorlugit qalipakkat. Ai, torrak isumassarsiatsialak. Ja. Torrapajuk. Taava naammassippat ila. Juunimi naggataaq aallakaatitsilerutta. Aam. Nivinngarlugu. Wow. Ja. Nå. Ja. Ja. Suu. Skål. Nå, nangeqqipallalaariarlugu. Skål. Skål. Kisianni tassa taakkuupput ullumikkut aallakaatitsisinnaasagut. Una qalipagaq nangeqqikkumaarpara massakkut. Okay. Ja. Ja, ja. Qujanaq isiginnaarassi. Pingasunngorpat arfineq-pingasunut. Takuss. Takorusun qalipatak.